Wel, dwi'n meddwl bod ni'n iawn i ddechrau. Croeso i bawb, dawn yma i gyd, i'n AmGen, yma'n Zoomon llawen. A chyfle i holi Mari George am y llyfr hyfryd diweddara gan gyhoeddiadau barddas. A dyma fe fan hyn, yr awen drwy'r storïau. A drws yn tai wedi cael dyn o hyd, dyma gyfle i agor drws dychymyg led y pen. Yn y cefndir, mae Dafydd Hughes, ac ni'n ddiolchgar bod yna yn rwle yn y dirgel, ac mae e'n mynd i ofalu amdano ni drwy'r broses dechnegol hon. Wel, mae'n debyg bod Mari yna, ydw, dwi'n gallu dy weld i. Croeso pennau ti, Mari George. Bardd, awdures, golygydd, ac ymynyswraig ym Mhen y Bont ar Ogwr gyda'i theulu. Ydy pawb yn iawn, Mari? Ydyn, chwarae teg, ni'n ffodus iawn, mae gardd gyda ni, a ni gyd yn iach, felly allai'n gobeithio am fwy, a fod yn onest. Ie, ti'n iawn. Ac i ni'n dechrau, wrth gwrs, gyda'r ail lyfr mewn ffordd, achos dim ond jyst o dros llwyddiant y gyfrol fach hyfryd yma, mam o ti, ges ti flas ar olygu hwnna, Mari, a troi wedyn at y llyfr newydd yma, yr awen drwy'r storïau, cerddi'n seiliedig ar chwedle. Ond cyn hyd yn oed sôn am y teitl, dwi'n gwybod fod ti'n awyddus iawn i sôn am Alaw Mai Edwards, felly na i holi'r ddau beth yna gyda'i gilydd. Sonia am y gwaith ar y cyd gyda Alaw, ac am y teitl ei hunan os neidi. Ie, wel, nath Alaw ddod ata i a gofyn i fi os fydden ni'n fodlon casglu cerddi ynghyd yn seiliedig ar chwedle, ac wrth gwrs, o'n i wrth y modd ar cyfle, achos mae chwedle Cymru yn golygu dipyn i fi. A mae rai fi ddweud, mae Alaw hefyd, mae hi wrth i bodd y chwedle a'r straeon yma i gyd, a mae hi wedi cael ei thrwytho yn y farddoniaeth wych yma, a mi oedd hi yn help mawr iawn i fi. Os o'n i methu cael yngafel ar gerdd, neu os oedd fi rhyw gof am ryw gerdd, oedd Alaw yn gwybod yn union sut i gael gafel yna fe. Alaw, wrth gwrs, yw golygydd llyfrau barddas drwyddi draw. Ie, hi yw uwcholygydd y llyfr yma, a mae'n cuddio, dwi enw i ddim ar y llyfr, ond mi ddyle fe fod, achos mae wedi rhoi lot fawr o waith mewn i'r llyfr. A wel, mi oedd y ddwy ohono ni'n trafod beth i gael fel teitl. Oedd yna lot o gerddi'n sôn am ddrysau, ac yn y pen draw, Alaw nath sylweddoli bod yna linell yn un o gerddi Myrddin at Dafydd, sef Pengwern, yr awen drwy'r storïau, ac yn syth, wrth gwrs, hwnna oedd y teitl perffaith. Na ti. Ond mae gyda ni hefyd is-deitl, nos e, cerddi'n seiliedig ar chwedle. Mae chwedl yn air bach pryfoclyd. Anodd falle wel, yn sicr yn anodd i'w gyfieithu, ond sut o ti'n ati ddewis wedyn, beth sy'n chwedl, beth sy'n ddim yn chwedl? Lle ti sôn ychydig bach am y broses yna o ddewis y cerddi? Ie, mae'n ddiddorol yn dywe, achos ni'n tueddu feddwl am chwedle fel rhyw fath o straeon am gymeriadau sy'n bron yn fytholegol, rhyw fath o hyd a lledrith, mae yna bwerau gwahanol dyn nhw, bron yn gartwnaidd, a wrth gwrs, nid jyst y Mabinogi yw'r chwedle sydd dyn ni, mae yna chwedle cyfoethog eraill, a mae yna straeon wedi datblygu am gymeriadau go iawn, fel Dewi Sant, Llywelyn, tywysogion i gyd. Felly, mewn ffordd, o'n i ddim yn siŵr sut i wahaniaethu rhwng chwedl a hanes go iawn, ond mae'r beirdd, wrth gwrs, wedi troi'r straeon hyn mewn i gerddi arbennig iawn. Ac un o'r chwedle falle enwoca yw stori Cantre'r Gwaelod, a pan ni'n gweld y môr yn tynnu mas, ac ni'n deheu am gweld y môr, yn dyn bobl sy'n byw chydig bod, jyst rhy bell i gerdded yna. Pan ni'n gweld y môr yn tynnu mas ar hyd bai Aberteifi, i ni'n credu wrth gwrs bod y stori honno yn hollol wir. A fyna dwi'n meddwl bod ti eisiau dechrau heno yn darllen un o dy hoff gerddi di o ddyddiau plentyndod. Beth sydd ydyn ni, Mari, i ddechrau? Ie, tro dwi'n gyrru ar hyd yn hewl wrth y môr wrth Aberteifi a i fyny Aberystwyth hwnna, gyda'r plant i wastad yn sôn wrthyn nhw am stori Cantre'r Gwaelod, ac yn dweud tathau'r môr yn mynd allan yn ddigon pell, byddwn ni o bosib yn gallu gweld y pentre yma, a chi'n gallu clywed y clychau. A dyna stori gath i adrodd i fi pan o'n i'n blentyn, a dysgu'r gerdd yma ar yng Nghof pan o'n i'n yr ysgol. Felly o'n i'n sicr pan o'n i'n mynd ati ddewis.
mod i eisiau cynnwys Clychau Cantref Gwaelod gan J.J. Williams. Chi fi ddarllen again? Please. Wel, mae dewis dyn ni, achos dwi'n cofio canu cerddant gyda hwn, gyda Mrs. Rhiannon Ifans yn Ysgol Bryn Taf, ond dwi'n sicr mae ddim clywed fi'n canu cerddant byddai'r opsiwn gorau. Felly, bant a ti, Mari, os wneud i. O dan y môr a'i donau, mae llawer dinas glos. Fi'n gwrando ar y clychau yn canu gyda'r nos. Drwy ofer esgil ystod y gwyliwr ar y tŵr, aeth clychau cantref gwaelod o'r golwg dan y dŵr. Pan fyddo'r môr yn berwi a'r corwynt ar y don, a'r wylan wen yn methu cael disgyn ar ei bron. Pan dir y don a'r dywod a tharan yn ei stŵr, mae clychau cantref gwaelod yn ddistaw dan y dŵr. Ond pan fo'r môr heb awel, a'r don heb ewyn gwyn, a'r dydd yn marw'n dawel ar ysgwydd bell y bryn. Mae nodau pêr yn dyfod, a gwn yn eitha siŵr, fod clychau cantref gwaelod yw clywed dan y dŵr. O cenwch glich fy mebyd, ar waelod llaeth y llu, daw oriau bore bywyd, yn sŵn y gan i mi. Hyd fedd mi gofia'r tywod, ar lawer nos ddistŵr, a chlychau cantref gwaelod, yn canu dan y dŵr. Diwen hyfryd, mae'r music na yn canu dan y dŵr yn ailadrodd. Wel, oedd yn dewis hawdd i ti gynnwys hwnna. Cyn bod ni'n symud mlaen i sôn am rai o'r cerddi eraill, mae ti di dalen hardd, mae'r llyfr drwyddi draw yn hardd. Dwi'n gwybod, chi'n gallu gweld fyna, falle lle ti ddangos, Mari, mae'r dyluniadau bach yn atgoffa rhywun o ryw hen lawysgrifau, a wedyn nawr ag yn y man, mae yna dudalen a chefndir lliw yn ymddangos, a ryw damed bach o'r hen straeon. Falle lle di sôn chydig am y dyluniad, achos mae'n llyfr trawiadol. Peth cyntaf dwi'n gwneud pan dwi'n cael llyfr yw i arogli fe a'i deimlo fe, a mae hwn yn rhoi lot o bleser, hyd oedd ar y lefel yna. Dwed am y cydweithio fyna gyda Tanwen Haf. Dwi'n hollol hapus gyda'r ffordd mae Barddas i creu y llyfr clawr caled. Mae'n anreg hyfryd i unrhyw un. Wrth gwrs, Tanwen Haf sy'n gyfrifol am y dylunio. A yr artist yw Martin Crampin sy'n gweithio yn y ganolfan uwchradd Celtaidd. A be mae wedi wneud yw copio rai o luniau nath ei ddarganfod mewn ysgrif, hen ysgrif o'r 11 ganrif ar 10, a yr arlunydd oedd Ieuan ap Silien, sef mab Silien, esgob Tŷ Ddewi yn y cyfnod, a mae wedi copio'r darluniau hyfryd yma a'i cynnwys nhw yn y llyfr. A os chi'n edrych hefyd ar rai o'r tudalennau, mae yna rhyw heinen dryloiw bron, fi'n gwybod os gallai ddangos hwnna'n ddigon clir, dan rai o'r cerddi. Chi'n gweld rhyw fath o adlewyrchiad bron o luniau Celtaidd, a mae'r eina'n seiliedig ar Dales yn eglwys gadeiriol Tŷ Ddewi. Felly hwnna'n ychwanegu tipyn at y gyfrol. Mae'n hyfryd. Efe ti oedd yn dewis y dyluniadau yna wedyn, neu? Na, bod yn onest, Alaw oedd yn gyfrifol am gomisiynu a dewis nhw. Wrth gwrs, bydd y ddwy ohonon ni'n bostio'n gilydd gyda gwahanol, yn ymwedig ar gyfer y clawr, mi oedd yna opsiynau gwahanol, y nadroedd Celtaidd yma, a pa liw, hwnna oedd y peth pwysig, pa liw ni'n mynd i gael yr clawr, a fi'n credu bod y gwyrdd yma'n eitha trawiadol a eitha gwahanol hefyd. Odi, a hyd oedd y ffont, mae gyd yn creu rhyw awyrgylch ddoi, ond dyw e ddim i gyd wrth gwrs yn llyfr am ddoi, mae yna bethau cyfoes yma. O ti wedi dewis efe comisiynu rai beirdd neu i gwachodd nhw i sgwennu straeo, i sgwennu cerddi newydd sbon ar gyfer y gyfrol? Wel, achos o'n i'n ben eisiau cynnwys, fel o'n i'n sôn gyda, y pethau traddodiadol, y pethau yma sy'n yn cof ni gyd, yn dyfa. A mi oedd na ambell i gerdd o'n i'n cofio oedd wedi bod ar y talwrn, rhyw englyn bach ar y talwrn a pethau llawer dydd. Ond o'n i eisiau comisiynu gwaith newydd sbon hefyd, achos yn cefo hwnna'n eitha pwysig, i weld beth yw teimladau beirdd nawr yn dyfa tuag at y chwedle. A wnaethon ni gomisiynu Jim Parknest, Idris Reynolds, Haf Llywelyn, Anwen Pierce, Gwen a Llwyd Ifan, Myrddin ap Dafydd a Anes Glyn. Ac o ti'n gwachodd nhw wedyn i ddewis i chwedl nhw i hunain, neu o ti'n gweud, reit, does gyda ni ddim byd am hwn, a newch chi sgwennu, neu siwtwch chi'n mynd ynghylch hynny?
Wnaethon ni roi penryddid iddyn nhw, wedyn ni sgwennwch unrhyw gerdd yn seiliedig ar unrhyw chwedl. Felly gan obeithio bod nhw ddim i gyd yn sgrifennu am yr un. Ond bydde ddim tasen nhw gyd i sgwennu am yr un chwedl, achos bydde'r gerdd i bod yn wahanol. Ar ymateb yn wahanol, ie. Wel, un o'r chwedlau sy'n codi, un llai cyfarwydd i fi, a dweud y gwir, mae'r enw, dwi felsen i'n meddwl bod e'n canu rhyw gloch, ond mae gas da fi weid bod fi ddim yn gwybod y stori. Gwrach, cors, fochno. Wel, mae'r tri enw yna yn rhyfeddol, y wrach a'r gors a'r fochno, ond Anwen Pierce ath i'r cyfeiriad yna, nath i esbonio pam, a gawn ni glywed y gerdd falle. Do, nath i esbonio, bod yna goel yn ardal y borth, tu allan i Aberystwyth, bod pan oedd unrhyw beth yn mynd yn anghywir yn yr ardal, neu anhwylder yn taro rhywun, y wrach mewn yn cael y bai. Ydy hi'n cael y bai am yr anhwylder cyfredol? Wel, bydde fe'n syniad meddwl bod bydde fe'n eich rhoi bai ar rhywun yn bydde. Felly, ie. A fi'n hoff iawn o'r gerdd mae gan Anwen, achos mae wedi, mewn ffordd, di sgwennu 2 soned wahanol a yn sôn am sut i ni'n cyfnod modern ni'n tueddu feddwl o na rhyw chwedle, rhyw goel gwrach yw'r math yma o beth. Ond mewn gwirionedd mae'n sôn, os ych chi'n mynd yna ar ddiwrnod tywyll yn y geia, fellwch chi bron y bod sy'n hwyro bod y wrach yn dal yna. Felly rhyw wers mewn ffordd, peidiwch ag wfftio yn hanes ni a'n chwedle ni, bod nhw'n dal yna o hyd. O, gan i glywed hon te, please. Mor hawdd y mai yw di ystyru'r naws a gwfftio'r hen ymdeimlad yn y gwynt. Fe redaf am y tonnau, y mae'n haws troi cefen ar y figyn, dilyn hynt yr ewyn ewn, a llenwi fy mrynhawn yn fodlon am un enid, gyda'r swyn sy'n bell o afael oer y lleiniau mawn, a diwch gwreiddiau'r man frwgaets a'r brwyn. Yn fy nihydrwydd, chwarddaf am y sôn, a gwadu clywed si, a theimlo ias, a na, ni welais gysgod ger y lôn, wrth fynd am draeth diogel Ynys Las. Naw wfft i'r coelion gredwyd ers cyn co, nid ofnaf unnau'r hyn sydd rownd y tro. A hithau'n dachwedd, gwag yw treithell mai, lle mynna'r niwl ar smwglaw chwarae mig, ar hanner gwyll. Mae'r môr yn bell ar drai a'r gwynt yn chwipio'r twyn a minnau'n ddig. Rhyw wag symera rhwng y bonion dîm na'r ewyn eofn fel y gwnaeth erioed, ac atgof pell yw swyn y tonnau hi, a mi'n ddinod ymysg bydau'r coed. Bryd hynny, oedau chysgod hi yn hir dros fy modlonrwydd, daw a'i tharth dros fawn y borth, yn araf, a rhwng môr a thir, mae chrechwen fain yw chlywed ddiwedd pnawn. A gwn yn iawn, mae yno mae hi, ymysg gwymonach fy'n rhahaister i. O, gwrdd dda. A wrth gwrs bydda hwnna yn agos i Anwen Pierce, dwi'n feddwl bod hi'n byw yn yr ardal yna, felly falle bod hi wedi cael ei magu ar y chwedlau yna fed. Anhygoel, da iawn. Ia, ti'n sôn gynnau am y ffaith a'r ffuglen yn gwau gyda'i gilydd. Dewi bod y gair chwedl yn dod o ryw hen air am sgwrsio neu siarad, dwi'n meddwl, ond dwi'n sicr ddim yn golygu myth ydy yn Saesneg, neu sat legend falle, neu stori. Fwy na stori fyd yn dywe, mae'n bron yn stori hydolus. Reit, dwi'n gweld, ac fel o ti'n sôn, ti di mynd am Rhys a Meiner a Twmsion Cati, ond ti hyd yn oed wedi cynnwys Dewi Sant a Llywelyn, ac fel o ti'n dweud ar y dechrau, ni'n gwybod yn siŵr bod hynna'n bobl go iawn. Oedd gen ti ryw falans i'w daro rhwng faint o'r hei, mwy na lai cwbl chwedlonol, a faint o'r hei oedd a egin yn llyfrau hanes ni? Na, mewn gwirionedd, beth nes i oedd dewis y cerddi gorau oedd yn dod i'r fei, a rai o'n i'n teimlo, oedd yn swyno i mewn ffordd, a mae'n amlwg mae yna sawl un yn sôn am yr un chwedle ac am yr un bobl, ond oedd hi yn hyfryd cynnwys rai am Dewi Sant, a yn enwedig mae yna un gan Eirig Salisbury sy'n dda iawn, rhyw fath o take modern iawn ar Dewi Sant, a wrth gwrs Llywelyn hefyd, yn dyfe, bod ni'n dychmygu, wel, mae cyn lleiad o beth ffeithiau wedi cael ei sgrifennu am y bobl yma, mae'n eitha anorfod bod pobl yn creu chwedle o'i cwmpas nhw.
Ie'r cymeriadau mawr i gyd yn denu rhyw gylch o straeon o'i hamgylch nhw. O ran wedyn y tudalennau lliw ma o'n i'n siarad amdanyn nhw, mae'r deunydd hwnna yn dod yn unionsyth mas o'r Mabinogi enghraifft neu o Buchedd, Dewi ac yn y blaen. Sut oedd dewis yna, achos mae eisiau tipyn o glist i wrando fyna, ond o'n i'n gweld bod bron pob un yn ymwneud â stori, neu rhai ar y cychwyn yn sicr yn ymwneud â gwerth y cyfarwydd, gwerth y gallu i chwedleia. Ti'n dechrau wrth gwrs gyda Gwydion. Yntai Gwydion oedd y chwedleiwr gorau yn y byd. A'r noson honno, diddanodd y llys ac ymddidanion dymunol a chwedlau, hyd onyd oedd yn hoff gan bawb o'r llys, ac yn ddifyr gan bryderu ymddiddan ag ef, allan o math fab mathonwy. Ond fel na mai, drwyddi draw yna y pethau mwy diweddar yn gwau gyda'r hen bethau. Siwr bod ti wedi cael hwyl ofnadw yn mynd trwy'r hen ddeunydd i chwilio am bytiau i ddod i rhwng rhain. A wrth y modd yn mynd nôl at y chwedlau. Mae'r ffaith bod yna gerddi a mae yna chwedlau, maen nhw bron fel drych i'w gilydd, a byddwn ni'n gobeithio bod pobl sy'n pori drwy'r llyfr yma yn cael ei atgoffa o ryw chwedl benodol ac mynd nôl i'w hael darllen ni. Nes i'n bendant mynd nôl at Culhwch y Golwen yn meddwl bod ni'n nabod y chwedl, ond mynd nôl ati a sylweddoli bod yna ddarnau'r chwedl o'n i'n di anghofio yr holl sôn am filwyr Arthur, y pethau mae'n anhygoel. Wel, ni'n mynd i dynnu at derfyn y sgwrs fach hon gydag un sy'n sicr wedi bod, ond bod yr hanes amdano falle wedi chwyddo, sef neb llai na Llywelyn. A dwi'n meddwl bod ti eisiau darllen cerdd gan Dic Jones, sef y gerdd mewn gwirionedd sydd yn cloi y gyfrol hon i ti. Ie, achos yn ryfedd iawn, o ti'n sôn bod ti wedi canu cerdd dant i'r gerdd Cartref Gwaelod, a nes i ganu hon te ar gerdd dant pan o'n i yn yr ysgol. Felly mae'n ddiddorol faint o'r cerddi mae sydd wedi cael ei gosod i gerdd dant. Felly Tân Llywelyn. Mae isel dan Llywelyn yn para ngwaliang hyn. Grymusodd rhag gormeswr, ei olain dan yn Glyndŵr, a'i farwor a adferwyd yn ganwyll llosg Morgan Llwyd. Penyberth yn goel certhi, a'i wres yng nghalonnau'r tri, a'i olau a ryddiau rwth wynebau gwir carnabwth, wrth gynnau porth y gynnen, hyd i sail yn efail wen. Megis a ros yn mygu, mae'n dwym dan y mannau di, marw bron gweithionen, awel mawrth a'i drin fflam wen. Fan arall a dir allan, mae'n anodd diffodd ei dan. Mae hwnna'n lle anfarwol i orffen wrth gwrs. Cyn bod ni'n cloi'n llwyr, gweud un gair, pwy ti'n meddwl fydda'n hoffi prynu'r llyfr hwn? Heblaw Cymru, Ben Balad ar ath i hwnt, wrth gwrs, ond pwy oedd gyda ti yn dy feddwl wrth bod ti'n ei llunio'r gyfrol? Wel, ymlant i, achos maen nhw wrth i bodd yn clywed y straeon yma, a dwi'n meddwl maen nhw'n mynd i joio hwn. Dwi'n cytuno, dwi'n dychmygu, gobeithio bydd pob dosbarth ym mhob ysgol yng Nghymru, y rhai sydd yn gyfrwng Cymraeg a rhai sydd ar hyn o bryd yn gyfrwng Saesneg, ond ni'n gyd yn gobeithio bydden nhw'n meithrin mwy o Gymraeg drwyddi draw. Mae'r llyfr hwn yn mynd i fod yn handi ar yr eilwyd hefyd, ac yn anreg bendigedig. Dwi'n mynd i roi'r had sel nawr. Gewch chi newid o 10 punt am hwn, mae hwnna'n siŵr o fod yn werth bob dimau, cyhoeddiadau barddas sydd tu ôl iddo fe, a gallwch chi gael yn y siopau lyfrau ar-lein am nawr, ynddo fe. Ond gobeithio cyn bo hir, Mari, fyddwn ni'n gallu cwrdd o gylch y tân yn rhywle, heb yn fod yn rhithiol fel hyn, ac yn gallu siario'r straeon yma gyda'n gilydd. O ti'n gorffen fyna, mae'n anodd diffodd i dan. Bys fe'n help nawr i ni ddod â hwn i ben, pe byddai awen, neu stori, neu chwedl yn air gwrwaidd, ond dyw e ddim, ond mae'r llyfr yn. A dyna lle hoffen i orffen drwy ddweud, ie, bydd hi'n anodd diffodd i dan. Mae'r llyfr hwn, dwi'n siŵr, yn mynd i fod gyda ni am sbel. Ewch a bachwch gopi yn gyflym a llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Mari, ar gyfrol fendigedig arall. Diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr.